Hallelujah. Hallelujah. Yitakile dunia hosi. I pray from China mago. Thank you, mighty God. Kaniti mudimu ya halalela. Snata sana wajimosi ya halalela. Kisi taha halika chwele motu. Hapa lele kisilo hallelujah. Yashimwe etarika shiengesha kutunisa. Yatunisa loma timba mkwao. Loi anga yeki imkoye. Loi anga sauleki bana bayehe. Habibu mwani wakarwai kusha wakule shkoma shibu isa kusuwana. Hiku wa shibu bila shikari shishu tusisa. Na shoku hibu bila ishibu beko shashona. Hiku wa shkoma hakuna yese. Yese arama na matafu. Mwana waye umatafita. Loi ariana lonzako. Ayesi wala kulele kurisari katinyifu. Matiba hanga kaiwika hero. Shibubu laka shiruma Solomoni. Na shoku ayana wale mamulu. Laka domo rangeri. Kutaya wasi yesu ya mitala marasaka yesa. Afika kuyeso. Nirumule shkombo la mutenwa wehe. Sana kona bawe bakweli. Kutani yesa akuhila. Ama saitavita. Akuhila bahela rine. Kutani shkombo shina kumele kuhiba ole wasila makuboho. Matiba Davida hanga kaiwika helo. Davida asiwe novena alisaninyifu. Ama mubona fane wechu mshakahe. Ama mubona tani murangeri. Marashukwebo. Shasha naula yewele kulele. Sirume lai malata. Nasokome rola za Davida. Davida abuya. Kutani abe kwa muhosi. Yatulisa shkwebo. Shukombele shukata kukulisusa kaziro. Shiyisa kahiro. Yatulisa shkwebo. Nasi shukata kukulisusa. Enteni kashuma bila shuta kasho. Shibe kama telene restaza. Yataka Luke 17 verse 11. Kufikeleka verse 18. Hallelujah. Kombela mahelo yo. Kombela mahelo yo kumikumi. Luke 17 verse 11 to 18. Loko Yesu ari karhi a kongoma Yerusalema alulama ni ndzelekano wa matiko ya Samariya na Galileya. Ari karhi a nghena emutini wun'wana loko vahlokono va 10 va hlangana na yena a va yimile kulenyana. 13 Kutani va huwelela va ku, Yesu n'wini wa hina hi twele vusiwana. 14 Loko Yesu a va vona a ku ka vona, fambani mi ya tikomba eka vaprista ka ku loko va haya kona va basisiwa. 15 Un'wana wa vona loko a vona leswaku u hanyisiwile a vuyela ndzhaku a ri karhi a dzunisa xikwembu hi rito leri tlakukeke. 16 Kutani a ti wisa hi mombo emilengeni ya Yesu a n'wi tlangela. Munhu yoloye a ri Musamariya. 17 Hi loko Yesu a vutisa a ku, xana a va basisiwanga va ri 10 ke? 18 Lava 9 va kwihi xana? Xana a ku kumekanga na van'wana lava nga vuyela endzhaku ku ta dzunisa xikwembu ehandle ka munhu loyi wa rixaka rimbe xana? 19 Go. Kensile swinene. Hallelujah. Rivera xikwembu. Vanhu lava 10 va khome vuvabyi bya nhlokono. Vuvabyi lebyi mi byi tivaka swa ku loko byi va khomile vanhu lava a va nga fanele ku thulela kusuhana na vanhu van'wana. Leswaku a swi komba va nga karhi na hopu ehenhleni ka voho. Leswaku a swi kombeka ku a va nge pfuki va horile nhlokono lowu a va ri na woho. Kutani Yesu a va tshunelela a ku ka voho ku fambani mi ya tikomba ka vaprista ka va loko va horisiwe nhlokono. Hi mani mi byela wun'we ehenhleni ka 10 a vuya a ya khensa mahlweni ka xikwembu a xi dzunisa. Mara 9 leyi n'wanyana a yi vuyangi ku ya dzunisa xikwembu. Wayi ni vulavula hi vanhu lava xana a va swi tiva xiyimo xa loko a xi nga ri kahle, xiyimo xa va swi va endla ku va nga rhandziwi hi vanhu. Mara loko va kuma ku horisiwa va tsandzeka ku ya mahlweni ka xikwembu va ya xi dzunisa. Ku lo huma un'we ntsena a dzunisa xikwembu. Namuntlha hi nga fani na vona lava van'wana va 9.
namuntlha u tiva leswi Xikwembu xi nga ku endlela swona. Va ri karhi va ku vekela kule va rixaka ra wehe, va ku vona u ri mutsandzeki u nga ri na nchumu, va ku vona u nga fiti ku nghena ka timithini, mara Xikwembu xi ya ku hlawula xikarhi ka vona. U nga fani na lava va nga yini. Namuntlha hi famile hi dzunisa Xikwembu ya fana na Davhida loko a hlawuriwa exikarhi ka lava va hlangahlanganile. Haleluya. A hlawuriwa eka lava va rhandziwile, lava va vekiwe henhla ka tatana wa vona. Haleluya. Mara nkoka ya hlawuriwa Davhida a ri wani. Swi fana na lava nhlokolo va herisiwa va ri 10, mara ku ya un'wana dzunisa Xikwembu hikuva a twisisa nkoka wa ku dzunisa Xikwembu. Namuntlha a fanele ya xi dzunisa, onge Xikwembu xa hina a hi nge xi dzunisi nakambe. Ya vula ku Xikwembu wa kwetsima, ha swi tivi leswaku va hi hlawula, ha swi tivi leswaku va hi susa kusuhani na vona. Van'wani va ri hanuwa, van'wani va hi monja loko va hi vona, van'wani va hi vulavula ku biha, van'wani va hi vita valoyi, va hi vulavula mavito, va hi vula ti-failures. Mara Xikwembu na ku dzuniseni hikuva ku za na hanya namuntlha swi vula ku ni still has a purpose na mina. Loko na hanya namuntlha swi vula ku a wu swi tiva, a wu swi tiva ku na fanerile ku hanya. A hi viseni va ka hina laha hi nga kona ya dzunisa Xikwembu. Un'wana na un'wana u tiva laha Xikwembu xi nga n'wi susa kona, u tiva laha Xikwembu xi nga n'wi teka kona. A ri karhi a nga ri na nchumu, a ri na xiyimo lexi a ri na swona malembe layo tala. Va n'wi nyika vito ra xiyimo lexiya, va ku i muhlupheki, i muvabyi, xigulana, i ro sala na duba a nga ri na vutomi. Mara Xikwembu namuntlha wa hi hefemula hikuva xi ku rhandzile kwalava kona. A hi pfuleni milomu laha hi nga kona hi sungula ku dzunisa Xikwembu. Father, we honor